Illersornissamut isumaqatigiissuteqartoqarnerani Qeqqata Kommuniani borgmesterip Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri assigalugu peqataatinneqannginnertik isornartorsiorpaa. Oqaluttuunneqartariaqarpugut taakkua isumaqatigiissutit sorpiaanersut, tassami nalugagut. Allanittaaq nutaarsiassiissalluta sisamanngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Illersornissamut isumaqatigiissuteqartoqarnerani Qeqqata Kommuniani borgmesterip Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri assigalugu peqataatinneqannginnertik isornartorsiorpaa. Illersornissakkut Issittumi piginnaasat annertusarneqarneranni Kangerlussuaq pilersaarutini ilaammat Qeqqata Kommuniani borgmesterip Malik Berthelsenip nuannaarutigigaluarlugu isorissaqarpoq. Soorunami Kangerlussuarmi aningaasanik atuisoqarniarnera taanna imminermini soorunami iluarisimaarparput, kisianni isornartitarput tassaavoq isumaqatiginninniarnerit ingerlaneranni peqataatinneqarnikuunnginnerput. Kangerlussuarmummi tunngasunik qanoq pilersaaruteqartoqarnersoq Qeqqata Kommuniani politikerit paaserusuppaat. Oqaluttuunneqartariaqarpugut taakkua isumaqatigiissutit sorpiaanersut, tassami nalugagut assersuutigiinnarlugu Kangerlussuup umiarsualivia ilaatigut oqaatigineqarpoq, kisianni naluarput sunaqqissaaq pineqarnersoq. Issittumi Atlantikullu avannarpasinnerusortaani illersornissakkut piginnaasanik annertusaanermi isumaqatiginninniarnerit matoqqalluinnartumik ingerlanneqarnerat Malik Berthelsenip aamma isornartorsiorpaa. Namminneq aktieselskabiutitik peqataatissimallugit oqariartuutigivaat, taakkulu peqataatinneqarsinnaasimappata sooq taava kommunit peqataatinneqarsinnaasimanngillat. Illersornissamut ministerip. Taamaalioriaanaasoqanngitsorli nunanut allanut naalakkersuisup KNR Radiomi aallakaatitami ulluni makkunanimi ippassaq oqaatigaa. Isumaqatiginninniarnermi isumaqatiginninniarnerup malittarisassai maleqqissaarlugit suliaq ingerlanneqarnikuupput. Taannalu massakkut sinaakkutissaq naammassereerpoq qanittullu alloriaqqinnissami akornatsinni isumaqatigiissuteqareerluta. Taassuma malitsigisaanik suliat aatsaat aallartissapput, qulequttat pingaaruteqartut innuttaasut peqataanerani annerusumik oqallinnerlu ingerlanneqarsinnaanera suliassat tullinnguuttut ilagisinnaavaat. Illersornissamut isumaqatigiissuteqartoqarnerani borgmesterit peqataatinneqannginnerat Vivian Motzfeldtip pissutissaqarnerarpaa. Ajornannginnerujussuusimassagaluarpoq immaqa borgmesterit qinikkallu ajornanngitsuaqqamik inimut paasissutissanik mianernartunik avitseqatigiiffigineqarsinnaasumut imaaliallaannaq isertitsineq pisinnaasimassuuppat. Illersornissamut isumaqatigiissut pillugu innuttaasunut allanullu paasisitsiniaanissaq nunanut allanut naalakkersuisup tullinnguunerarpaa. Tassa oqaloqatigiinnerit paaseqatigiinnermik pitsaasumik malitseqartuaannarput, taamaammat oqaloqatigiinnerit ingerlatassagut amerlapput aamma inuiaqatigiinnut saalluta annerusumik oqaloqatigiinnerit ingerlatissavagut. Suliniutinut. Oqaloqatigineqarnissaq Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimit qilanaarineqalereerpoq. Tassa oqaloqatigineqarnissatsinnut piareersimavagut aamma aallaqqaataa isumaqatiginninniarnerit ingerlatilermatali taamanikkuminngaanniillu kissaatigiuaannarnikuuarput Kangerlussuarmi atorfippassuit annaanikuugatsigit, taakkua taartigisinnaasaannik kommunitsinni pilersitsisoqarnissaa neriutiginikuugaluarparput. Issittumi sakkutooqarfiup qullersaqarfissaata umiarsualivissarlu Nuummiinnatik Qeqqata Kommunianut inissinneqarnissaa anguniarniaritsik Malik Berthelsen aamma oqarpoq. Atuarfik una tamanit utaqqikatanneqarlunilu oqallisaaqisoq ammarnissaanut kiisami ulluliisoqarpoq. Islandimiut sanaartugassanik suliaqartartuisa Ístakip aamma Kommuneqarfik Sermersuup Nuummi atuarfimmi nutaami ikuallattoqaratarsinnaanissaanut atatillugu sillimaniarnermi teknikkikkut ajornartorsiutit piffissami sivisuumi isumaqatigiinngissutigaat. Illuatungeriit marluk akornanni isumaqatigiissuteqartoqarneratigut atuarfimmi tissaluttaatinik nutaanik ikkussuisoqartussanngorpoq. Tamatuma kingunerisaanik atuarfik atuartunut 2026-mi aggustimi tikilluaqqusisinnaalerluni piareersimassasoq kommunip naatsorsuutigaa. Pisoq illuatungeriinnut tamanut naammaginanngilaq, minnerunngitsumik atuartunut, ilinniartitsisunut aamma angajoqqaanut. Atuarfiup nutaap atulernissaanut qilanaaqisunut kommuni ilaatigut taama allappoq. Suliaq tamanut ilungersunarlunilu unammillernarsimavoq. Maannali ataatsimoorluta aaqqiissuteqarnitsigut sanaartornerup siuariarnissaa qulakkeerneqarmat nuannaarutigaara. Ataatsimoorluta anguniagarput erseqqippoq, meeqqanut sulisunullu sinaakkutinik pitsaanerpaanik pilersitsinissarput, taamaalilluni atuarfik 2026-mi atulersinnaanngorniassammat. Atuarfik Inussuk siorna 2024-mi atualerfissatut naatsorsuussaagaluarpoq. Angut 19-inik ukiulik Tiilerilaami siorna novembarimi angummik toqutsisutut arfinilinnullu toqutseriarsimasutut unnerluutigineqarluni suliaq Tasiilami eqqartuussivimmi ullumi sisamanngornermi aallartittoq Sermitsiaq.AG allappoq. Unnerluussutit allat soorlu Pilersuisumi imigassamik tillinniarneq aamma unnerluussummi ilaavoq. Angut ukiuni qulini pineqaatissinneqarnissaa unnerluussisup piumasaraa. Qaqortumi tammartoqartarnera toqoraasoqarneranilluunniit tusatsiakkat Facebookimi quppernermi piffissami kingullermi ingerlaartut Kalaallit Nunaanni Politiini eqqunnginnerarneqarput. Illoqarfimmi tammartoqarnerani eqqumiitsoqarnera imaluunniit illoqarfimmi toqoraasoqartarnera pillugit oqaluttoqarnera eqqunngitsut oqaatigisariaqarparput. Qaqortumi politiit immikkoortortaanni aqutsisoq Christian Ilum oqarpoq. Angutit marluk sakkortuumik nakuuserfigineqarsimasut aappaatalu angutip ukioqqortunerusup ikilerneqarnini toqqutigisimagai kingullertigut oqallisaapput. Christian Ilumip tusatsiakkat tunngavissaqanngitsut Qaqortumilu innuttaasut toqqissisimasinnaasut erseqqissaatigaa. Peqqinnissaqarfimmi isumaqatigiissut nutaaq annertusisarlu politikkikkut isumaqatigiissutigineqartussaq ukioq naatinnagu piareersimassasoq Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Nutaamik aamma annertusisamik peqqissutsimut isumaqatigiissummik pilersaarusiornikkut siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu pisariaqartunik allannguutissanut aqqutissiuisussamik pilersitsinissaq anguniagaasoq Naalakkersuisoqarfik allappoq. Peqqinnissaq pillugu isumaqatigiissummik nutaamik pilersitsinissamut alloriarnerit siulliit aallartereerput. Isumaqatigiissutillu ukiup naanerani saqqummiussinnaanissaa Naalakkersuisut naatsorsuutigaat. Nalunaaquttap aalajangersarneqarnera pillugu inatsisip allanngortinneqarnissaanut inatsisissatut siunnersuut Naleqqamit saqqummiunneqartoq Inatsisartunut ilaasortat akornanni amerlanerussuteqartut tapersersorpaat. Kalaallit Nunaanni nalunaaquttap ingerlaqatigiiffia UTC 3-mut utertinnissaanut aasaaneranilu nalunaaquttap atorunnaarsinnissaanut siunnersuut Naleqqamit marlunngornermi oktobarip ulluisa 14-ianni saqqummiunneqarmat partiiniit tamanit taperserneqarpoq. Nalunaaquttap aalajangersarneqarnera pillugu Inatsisartut inatsisaata allanngortinneqarnerani. Nalunaaquttap aalajangersarneqarnera pillugu inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni 2023-mi oktobarimi saqqummiunneqarmat akuersissutigineqarpoq. Nalunaaqutarlu taamaasilluni UTC 3-miit UTC 2-mut allanngortinneqarluni. Taamanikkut allannguineq inuussutissarsiutinik ingerlataqartunit taamanikkut taperserneqarpoq. Europami nalunaaquttamut akunnernik sisamanik nikingajunnaarluni akunnernik pingasuinnarnik nikingalissammat. Nalunaaquttamik taamani allannguinerup kingunerani nunarput nalunaaquttap ingerlaqatigiiffianut allamut nunarsuarmi inissisimaffimmit allaanerusumut inissikkaluarpoq. Taamaaneralu ullaap taarnerusarneranik ualillu qaamanerusarneranik pingaartumik ukiuunerani malitseqarnera isornartorsiorneqartoq Sermitsiap allaaseraa. Massakkut seqineq qullasinnerpaagaangat nalunaaqutaq 14.30 missaani inissisimasarpoq. Siumut aamma Naleraq nalunaaquttap aalajangersarneqarnerata siusinnerusutulli iluarseqqinneqarnissaanik siunnersuuteqartuupput. Siumup siunnersuutini inuit peqqissusaanik tunngavilersoraa Sermitsiaq allappoq. Naleqqamiit namminersulernissamik noqqaassuteqartuusumiit Danmark aallaaviginagu nunarput aallaavigineqarmat nuannaarput. Nalunaaquttap aalajangersarneqarneranik siunnersuut novembarimi inaarlugu suliarineqassasoq naatsorsuutaavoq. Nunatta Danmarkillu nalunaaqutai maanna akunnernik pingasunik nikingapput. Ataatsimut oqaatigalugu UTC -3 uterfigissagipput. Tassalu nunatsinni ullup qeqqaraangat Danmarkimi nalunaaqutaq pingasunngortarpoq. Alaskami ajunaarnersuaqarnera pillugu maanna nutaarsiassiissaagut. Alaskami ajunaarnersuaqarnerata kingorna inuit tuusintinit ikinnerunngitsut qimagussortinneqarput. Alaskap kippasissuani anorersuarujussuartut sakkortutigisumik anorersuartaarnerata ulerujussuartaarneratalu kingorna inuit tuusintinit ikinnerunngitsut sapaatip akunnerata ingerlanerani qimagussortinneqarput. Eqqugaasunut qanoq ikiorsiisoqarsinnaanera pillugu Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiata Facebookimi quppernermini ICC Greenlandimi paasissutissanik siammarterivoq. Alaskami illoqarfiit Kipnuk aamma Queen Ilinkok qarsutsiffiupput nalinginnaasumiit immap qummut killinga 1,8 meteri sinnerlugu qaangersimallugu. Nutaarsiassaqartitsivik AP taama allappoq. Ulerujussuarnerani illut saavigunneqarput attaveqaasersuutillu aseruatiterujussuarlutik. Alaskami tusagassiorfik Anchorage Daily News naapertorlugu anorersuarujussuarnerani inuk ataaseq toquvoq marlullu suli pingasunngornermi maqaasineqarlutik. Taekwondomi nunatsinni pissartanngorniunnerit marlunngormat aallartittut ullumi naggaserneqarput. Taekwondomi pissartanngorniunnerni peqataasut 120-upput, illoqarfiit arfineq-pingasut peqataatitaqarlutik. Ingerlassuartorujussuartut nallerusupparugut. Marlunngormat tullerlutik unamminerit ingerlanneqarput. Ippassaq frikamperlutik unamminerit aallartinneqarput. Ullumikkullu pissartanngorniutivinnerit naggataarutigineqarput. Finaliunnaarnissapput ullumikkut, nuannerunartorujussuupput taamatut ullut siulliit anguniuteriarlutik finalertussanngorlutik massakkut tassa nuannequtigivaa finalini qanoq, tassami pissanganartorujussuupput qanoq ingerlassanersut. Ukioq kingulleq nutarterisoqareersorlu qarasaasiat atortorissaarutillu allat atorlugit unammisussat nalunaarsorneqarlutillu unammisassaminnik nalunaarfigineqartalerput. Pappiaqqanik unammiartortitsisut, pappiaqqanik ajorput. Tamarmik onlinemi ingerlapput, linkimik nassinneqartarput, unammisussat takoriaannaallu. Nunatsinni taekwondomi siuariaatini taanna kisimiinngilaq. Nunarsuarmi pissartanngorniunnermi nunarput sinnerlugu taekwondortartut sisamat unammeqataaqqammerput. Maannalu nunatsinni pissartanngorniunnermi takusani aallaavigalugit kattuffiup siulittaasuata taekwondop nunatsinni siunissaa ajunnginnerarpaa. Soorlu massakkut unammersuariartortitagut, ajukkunnanngivipput nunarsuarmi pissatsinut malinnaavugut, ineriartorneq iluamik ingerlavoq. Ilulissani pissartanngorniunnerit ingerlanneqarput. Sumiiffigisartik isiginnaariallu aamma nuannequtaanerarlugit Vivi G. Lennertip oqaatigaa. Ajunngitsorujussuuvoq, Ilulissarmiut aamma isiginnaariartarnerat nuannersorujussuuvoq, isiginnaarneq, qanoq, iserneq akeqanngilaq soorunami, taamaammat isiginnaariallaqqeqaarami Ilulissani tikinneq nuanneqaaq, tikilluaqquneqaqaagut assut. Tamakkuupput TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut, qujanaq malinnaagassi, unnussiorluarisi.